Fungka hamza tono hingke tini asiri sirang bati tere mani hingke bog ya baloka tini no bog na nai tongo ta semi abo suk faino Nokha ni bati pokja ma khang suya ko ma kha buwa kha hoka le so guys hingke kelai tong mo first nita hingke odengka hingke nai di ang themani horo jolok jolok hingke tabo ang maisa ni khuri na jak hingke mama ha chocolate ko bang tui sai tongo hingke ang muya hontali somani iko mosoko thui bai ta hingke afon chona jak hingke tei ungko mosoko thang pai thang kala hingke muya ungko bandal no ungko hontali soma tabo mosoko ri bai di boni mai chawo slap sa res khai tong mata ke ma sai sa tong thong thong ma sa mo ko tong oke mana tama hai o ang first mobile ko vlog khai mana bo tuyok lai thang tiyo phone ni srai basa tiyo khiklai di ka tabu mo onya pai manita camera asuk saya mo ke choli ayo khai darap ta simple mama hari abo bahan deli na motor rak thangbai mudo hingke dolok nai di ko je o mobile bai sanga gi blog ro khaimani ta hingke tuyok klai mama chrai basa tuyok khiklai rokha hingke am bage onong liya ta ke ta kaisa ma pai man ha o kahan dam pom ni phano ta ke mo snamui bo mali hingke sobi rok joto thangbai ke mo dam kom ni no realme ta iko hingke ang boni blog ro kisi khai tong mani ta hinglia hingke sari wngkha hingke chwng tabo kisa ing tola o asuk tonglai mani mama bo tabuk thui bachai paijarok hingke yang hamchang bo tongo logi bini nana chindo berai tongpla oboni bagui bai sini logi rotarui berai tongbai ke ang bai baksa bini nana sini oro kok sai tongo bini tema sana no songbai hingke chwngke yang khela teng tongmula boi bolok haino cricket teng tongo nai tonglai ke tei homjang no ang bini amani bung tamo hinui songmani sabo bini amani bumung kongreng to iko dolo gang obu hayarong nasuk tobo ingta ibu hong poroma oro yarong tongmula oro ma sulai bo hingke sanga su tonglai ke ta oi tam tong na ya ai tam tong na ji tam tong sare ni jara tam gang khai semeno sare sare ha he suwa ya suwang puno sare tam tong lai nanti mosam de tam sare ma ale mangka so hingke dolok tang badani sokoi drok Kangrong temasa tubu. hingke mungke kangrong hingke tam tam tongnagi nai yango tei tam hingke ada mo sorok tongo thok bo ma khai kore soni tabo ama mai ko chocolate ni banta hingke tei chocolate sta dar kudun abo kisa to khana obo tam sare sungka dero sungka jeros samung nang jeros Samna. kapenita apa memang warakat ini ada white light lang kali ini bikin nak kali ini ambite bonan hai waikle be nga nak kari ton bisa tabar nga arwa to Pasha jamar jak ini koro atau ini sudah ya kan man kasih nampak kemarin dam saya kena yang kakang kali pasir jos spesies posis Hah? Nah, ini
camping khai phải mẹ mui tam mà xong ra sang một cái tàng ở lòng dưới tông mà xong rồi bà So hingga ang saling bagai a tiar kai nazak kai aro disom ta hajing to kru ka ki pias rok to kru bia ko sorok ki a bo krong no ri agoi ko fe ko yawen de sanai hingga cenglai ki bi zakta ha jaga pias disom sungi di sini ta hingga tabuk mui jebok ceremony mui kol daya ko hingga no ko har ba kya kesrai bisa buthui dongo hingga mui kol nai kra nai tabuk apa tuh bilang lah hả apa Q nước mía hộ Good morning guys gaya sing tabuk fungni mai rok sawi aku rest khai tong lai ota ke samung rok kuri bla ke bagi mai sai payan no sa rok tong lai mani ke ok sala tim mani tong lai mata ke mamma bo camera na hari hanyo mokol keseng kan na hari tong hingga tinin bagai ani vlog asuk teratuno hingga no plan smith pai tagar na itong mabagai hambai takasya next vlog malanya darok bye tata